Pagiramdam sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kang banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode and sendo mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture, pag-text, kan bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please rise for the opening hymn. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another, then being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, our blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and to love for Jesus Christ, our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so there to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefits of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Here, make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power. In your saints rule, Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek you. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love, as is all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful, devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Pamibilaban sa bagyo sa iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan man nagnangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pagataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako minyan nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na para ataman ka sa imong linalang, day minasabotan asin autoban sa imong kabutan at amanonan kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian minan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo. Oran, baha, pagtugakan bulkana asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ikaw mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namomotan asin na pagrugarig sa peligro nin mga kalamidad, natural man na o kagibuan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surug kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran ka na Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa indumatugang. Ngunyan po ang kapistahan ni Santo Tomas Apostol. Ang sa tuya pong mas intensyones, sa iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat for the celebration of 14th birthday of Angelo, offered by JR and family. Pasasalamat dulot ni Joanne Hazel Nunez for job opportunities and fast recovery. Dulot kan Madronio family. Pasasalamat dulot ni Rose Venzalida and family. Pasasalamat dulot kan Losses family. Pasasalamat dulot ni Shaina Rosquata. Pasasalamat dulot ni Annabel. Pasasalamat dulot ni Antonia Chua Uy and family for all the blessing received. Dulot ni Jing Luna. Para sa special na kaagadan, for Holy Spirit, dulot ni Fee Sanchez. For healing of Nole Mortega, dulot ni Annabel and Shield Vincent. For healing and good health, dulot kan Palma family. Special na kaagadan, dulot kan Baloloy family. For successful NCLEX examination of Maria
Asra A. Yaf, dulot kan Yaf family. Para sa kapayangaloan kan kalag, Adelina and for all souls, dulot kan Opiana family. Cesar, dulot kan Altea family. Seplisha and Domingo, dulot kan Rivera and Bongen family. Charlie, dulot kan Toque family. Dioscoro and Lolita. Martin and Salvador, dulot kan Morote family. Ramon Sr., dulot ni Belen and Moise family. Perlita, dulot kan Yapit Aringe family. Esterita, Sonny Boy, Romeo. David and Corazon, dulot kan Miranda's family. Carolina, dulot kan Makasinag family. Nisha Jr. and Lot Garda, dulot ni Danilo Silosa and family. Emma, dulot ni Imelda T. Monilla and family. Banawaan ng Diyos, tindugpuan gabos sa sinawitan niya to ang awit sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon to you, Father. Sagaran ka nama kanaki asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Mantang kita nagkakatiripon ngunyan sa pagtaong ondra, asin pag-arang sa satuyang mahal na patron, na si San Judas Tadeo, sa aldaw na ini, pet sa 3 kang Hulyo, ipinagsaselebrar mo po niya to ang kafiestahan sa Roma na apostol, si Santo Tomas, apostol. Midbid siya sa pag-apod na Doubting Thomas. Because initially, he doubted the reality about the resurrection of Christ. Kaya, ining pagdudang ini, istorya kan sa iyang pagduda, day natapos digdi. At eventually, kan ipinahayag niya, and sa iyang dakulaon na pagtubod sa satuyang kagurangan, he became one of the greatest confessors of faith and one of the greatest proclaimers of our faith. Hagadon niya to ang sa indang tabang asin intersesyon, tanganing kitaman magibuta. Ang sa tuyang parte, siring ki Santo Tomas sa misyon, kan sa tuyang simbahan na maiproklamar ang marhay na bareta sa bilog na kinapan. Ngunyan midbidon tapo, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sa rabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, kadagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na kay pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Mahera ka,
kagurangan maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marhay an buot, inoomaw mika, rinurukyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway, pinapasalamatan mika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan ay Diyos, hading langit noon, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kani, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kay raki kani, kay ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalangkaw Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, warasan sa mo na mag-ugma sa kafiestahan ni Santo Tomas Apostol. Tanganing danay kaming tabangan kan sa iyang pag-ampon, asin kaming nagtutubod magkaigwanin buhay sa ngaran niya, na iyuman sanaan nagmidbid sa kakurangnan, si Hesu Kristo, sa imong aki. Siya na kay iba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataraman. Himatiin niya ito ang inat na babasahan. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaya kamong mga pagano, bako ng mga dayuhan o nakihimanwa, kundi kapwa syudadano, kaiba kan mga banal asin kaayon kan pamilya ni Diyos. Kamo man pinatindog sa pundasyon na ibinugta kan mga apostol saka kan mga propeta, na ang gapong patugmanan, iyon ni Kristo Jesus mismo. Huli ka iyan, nagkakasurugpon ang gabos na kabtang kang edipisyo asin nagiging sarong banal na templo ni kagurangnan. Huli man kan sa indong pakisumaro ki Kristo, kaiba man kamunindang naging kabtang kan irokan ng Diyos sa iyang espiritu. Ang tataramon kagurangnan. Salamat sa Diyos. Lakaw ka mo sa bilog na kinaban, ipaghulit nindo ang marhay na bareta. Lakaw ka mo sa bilog na kinaban, ipaghulit nindo ang marhay na bareta. Umawo nindo ang kagurangnan, kamugabos na nasyon. Umawo nindo siya, kamugabos na banwaan. Lakaw ka mo sa bilog na kinaban, ipaghulit nindo ang marhay na bareta. Hulitad akula ang danay niyang pagkamuot sa to, asin ang pagkamaimbod ng kagurangnan, magdadanay sagkod paman. Lakaw ka mo sa bilog na kinaban, ipaghulit nindo ang marhay na bareta. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawain sa imong kagurangnan. Si Tomas na inaapod na kambal, saro kan 12 disipulo, daininda kaiba kan mag-abot sa Jesus, kaya sinabihan siya kan ibang mga disipulo na hiling ni ang kagurangnan. Alagad sinabihan sila ni Tomas, sagkod dai ko mahiling ang labot kan mga pako sa iyang mga kamot, asin ikalaog dyan an sa kong muro, dangan an sa kong kamot sa iyang hirog, dai ako matubod. Pakalihis ni sarong simana, nagtiripon giraray ang mga disipulo sa laog kan harong, kaiba na ninda si Tomas. Ang mga pintuan binaratan, alagad naglaog si Jesus puminatahaw sa inda sa kanagsapi, mapa sa Indo ang katuninongan. Dangan sinabihan niya si Tomas, hilngaan sa kong mga kamot, asin bugta kadigdi an sa imong muro,
Dangan laugan an kamot mo sa sakong hirog, day ka magduwa-duwa kundi magtubod. Nagsabi si Tomas, kagurangnan ko, asin Diyos ko. Sinabihan siya ni Jesus, minatubod ka, ulitan na hiling mo ako. Paladan ang mga minatubod, maski dai nakakahiling sa ko. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta, kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. So, ngunyan pong aldaw, pinagsaselebrar niya to ang kafiestahan ni Santo Tomas Apostol. Saro po siya kan mga apostoles kan sa tuyang kagurangnan kaibahan kan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo. Inaranan siyang Didymos, Thomas Didymos. Ibig sabihin sa Aramaic language, twin o kambal. O sa Griego, ibig sabihin kang Didymos, iyon sa iyang pangaran na Tomas. He is known to be the doubting Thomas. Obviously, sa satuya pong Ebanghelyo na dangugta, kung paano nagduda si Tomas. Kung dai kumahiling, ang pinagpakuan sa iyang kamot, may laog kuan sa kuyang muro, sa iyang hirog, dai ako matubod. Pero dai duman nagtapos, mga tugang ang istorya kan sa iyang buhay. It leads towards his conversion, and eventually, he became one of the greatest confessors of faith. Kaya kang nahiling yan kagurangnan kan sinabihan siya ni Kristo, hilnga an sa kong mga kamot asin bugta kadigdi an sa imong muro dangan laugan ang kamot mo sa sakong hirog dai ka magduwa-duwa kundi magtubod. Nagsabi si Tomas. And this is one of the greatest profession of faith that he has made. My Lord and my God, kagurangnan ko, asin Diyos ko. Madali kitang makarelate digdig kay Santo Tomas dahil kadakla na beses mga tugang, nagdududa man kita sa satuyang buhay. Nagdududa sa satong sadiri, nagdududa sa satuyang kapwa, anagom na babae, nagdududa sa iyang agom na lalaki. Sabi kan sarong barkada ko, happy wife, happy life. But happy husband means suspicious wife. Pag maugmadaan agom na babae, maugmaan buhay sa pamilya. Yes or no? Is that true? Pero kung ang lalaking agom ang maugma, ay nagdududa na kayan ang agom na babae. Nga tadong ay maugmahon ni si Mister. Yan. O, ang mga babae, ang mga lalaki man, nagdududa man sa agom na babae. Narumduman ko si istorya kay itong sarong lalaki, nagtrabaho for 2 years sa abroad. Pag uli niya, nahiling niya may bagong mundag na aki iso sa iyang agom na babae. Uday ka man ang kayan magduda. O, kaya kantig aling da so aki, nagkakanta itong lalaki, gari sako, gari bako. Sabi man ka nagum na babae, nagdududa. Kadakol kitang experiences of doubts sa tuya pong buhay. And that is precisely the picture of Thomas. That's why he was called Thomas the Doubter. Nagduda sa realidad kan resurreksyon kan sa tuyang kagurangnan. When first told about it, kan sinabihan siya kan sa iyang mga kaibahan na disipulos, nahiling mi ang kagurangnan. Nagduda siya, di ako matubod. Kung dai ko mahiling sa iyang kamot, ang pinagpakuan. Asin dai ko mailaog ang sa kong muro sa iyang hirong. But you know, sabi ko nga ni, after that incident, si Tomas, after his conversion, after he had seen the Lord, his tangible, and he was able to touch his physical and tangible wounded body, he manifested and professed his faith in the Lord with his words, my Lord and my God. Kagurangnan ko, asin Diyos ko. He went as far as India. He went out of the Roman Empire to preach the good news. Kaya siya po ang patron kan bilog na India. In fact, he went as far as Pakistan.
Kaya kung makaduman ka mo sa India or may midbid ka mo mga Indian, kadaklan sa indat, kung bako ngaran na Tomas, apelido. Iyan ang sa indang ginibong pangaran sa indang mga aki, kung bako ang inadapt ninda, iyo ang apelidong Tomas. So, ano ang pwede tang manudan po digdi sa istorya kan buhay ni Tomas? How can we possibly also, just like Thomas, overcome doubts sa satuyang buhay? Paano ta malalampasan ang mga pagduda? Of course, tanganing mahalian pagduda daa. Sa buhay niya to, first of all, we need to make a decision. Ano ba talagang gusto mo? Ano ba talaga ate? Ano ba talaga kuya? We sometimes doubt about ourselves, about our capacity, because we do not yet make decisions, firm decisions sa satuyang buhay. Set a goal or dream in your life. So that when you have that goal, when you are committed to that goal, no amount of doubts, no amount of hurdles, difficulties, trials will impede you, will block you from attaining your dream or your goal in life. Yung baga, pag desidido ka talagang makamtanan sa rong bagay, gigibuhon mo ang gabos, tanganing ini sa imo, makamtan. Daing pagduda o kadipisilan o pagbalo, ang pwedeng makaulang sa imo, tanganing paghinguwahan ini sa imong buhay. And that's precisely what happened to Thomas. Initially, he doubted. Pero dahil ang sa iya talagang pinaka-dream and goal sa iyang buhay, iyon na maging parasulod kan sa tong kagurangnan, maging tagapagproklamar kan sa iyang tataramon, dahil ito naging kaulangan sa iyang pagduda. In other words, his doubts was never a hadlang. Instead, it has become a hagdan. Tanganing siya, masunod niya ang satuyang kagurangnan sa iyang buhay. So that's the first thing. Second, of course, we need to change our attitude towards failure. Of course, when we want to succeed sa satuya pong buhay, you will most likely encounter or experience setbacks. Dahil man haputon mo po ang mga success story kan mga tawong naging successful, dahil man automatic na naging sindang successful, they have experienced setbacks, obstacles, and failures along the way. And sometimes, ining mga obstacles, failures na ini would cause insecurity sa parte po ninda. And so today, we are being reminded that failure is an information telling you to evaluate your experience. If it fails, try a new approach. Kung daay ka digdi ng naging successful, nag-fail ka sa imong efforts, perhaps you have to do some correction, rectification, kang ano man na sa imong disposition as in attitude sa buhay. Try a new approach. I've been sharing this sa kuyang mga homilies. Ako po, with utter humility, ako ko sa Indo, nag-take po ako kang bar exams the first time. I did not make it. I failed. Hindi po ako nakapasar. It was indeed a very hurting experience for me. But I have learned a lot of lesson from that experience. Aram nindo ko nga sabi ko kung outright, I was made a lawyer, nakapasar tulos ako sa bar exams. Siguro dahil na po ako ngunyan digdi sa atubangan nito. I could have been very proud of myself. Siguro dahil na ako nindo nahiling nagmimisa. Iyao na ako sa korte, nag-aabogado. God, perhaps has greater plans for me. God knows better than what we need sa satuya pong buhay. So if it fails, ano man na pangaturugan ta, ano man na plano ta, try another approach. So second time around, na nag-take ako kang bar, talagang nag-review na ako maray. Talagang kapituko na ako kay Lord. Then, I trusted more my
may abilities, may capacities. Bako sa Diyos, kaya ko ini. Pero di palan, kaipuhan ta siya sa satuyang buhay. And whenever we are confronted with doubts, with fears sa satuyang buhay, always get up. Kung nadadapa, bumangon. Sabi kan mga holiness mo niyan, move on. Dust yourself off. Palpagan sa imong sadiri. Revise your course. And begin again. And that's what St. Thomas the Apostle did sa iya pong buhay. He failed first by his doubt, but have done some realignment. Hence, sabi ko po ngani, he became one of the greatest confessors of faith with his words, "My Lord and my God," and eventually became one of the greatest proclaimers of our faith. So, ngunyan, mantang pinagsaselebrar po niya ito ining kapiestahan ni Santo Tomas Apostol, we are being challenged, as in, pinag-iimbitaran kita na arugon ta an sa iyang agi-agi as in buhay, whose doubts are not failures, but they have become examples of faith. Hindi hadlang, kundi hagdan. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in the Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all grace and forgiveness. We have this bread to offer which is given in human hands and made it to become bread. Magpamibi ka mo mga tugang, tangalingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kag Diyos sa mang makakamhan. Ako mandagod, ang kagurangnan atan sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sing kamarawain kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kambilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nakikimaherak na namimibi, nagdudulot din sa mong dapat na paglingkod sa imo, tanganing atamanon mo ang mga balaog mo sabo, nahuli kan pag-omaw sa pagpahayag din pagtubod ni Santo Tomas Apostol, makadulot kami sa imo nin mga sakrifisyo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mi na sa magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles at sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda, kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit noon nakatukloan sa gabos na tabo. Kaya ngunyan asin sagkod pa man, kaibakan bilog na hukbo nin mga angkeles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Usana, usana sa kanitaasan,
Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Gandaan minadigin, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabuos na kapanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanabuan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabuos asin magkakan kaini, ta ini ang sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabuos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pinapamareta mo, ang pagkabuhay mo liwali pinapahaya, sa koda ikaw magdadon. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwan, nagdudulot sa imo kakurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero, siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinad gabos na mga gadandangan ako sinda, sa liwanag, kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan si San Judas Tadeo, asin si Santo Tomas, asin gabos na santos, nakaigtupan, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, uli sa aking mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, dayaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw, itao mo sa muya mo niyan.
asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sukot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagkahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulito sa imon kadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya mo espiritu. niya na hiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero con Dios na nagpaparang, kan mga kasalan at kinaban, kaheraki kami. Cordero con Dios na nagpaparang, Kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero con Dios na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinaban, dahil kami ni mga tugang uya ang kordero kan Dios, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdago sa sakuyang araw, alagad magtaram ka sana, sino sa kong kalag, mauumay. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa'yo'y nagpupugal.
Please kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker, so great did His power to live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamipi kita. O Diyos, sanhawa kan bugtong mga aki, tunay ming inaako sa sakramentong ini, warasan namimipi kami, na kaming kaiba ni Santo Tomas na nagmimidbid sa iya sa pagtubod bilang samong kagurangnan asin Diyos, magpahayag sa iya man sa nasagawi, siring man sa buhay. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po ang gabos para sa announcement. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes,
nagabot po sa 15,879 pesos as in 30 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot man po sa 4,235 pesos as in 25 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 5,504 pesos as in 50 centavos. Siring man sa masunod na simana Hulyo 7, sagkod 9, aldaw ning Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po ning Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na iyaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya itong girumdumon. Maawat mi man po pasalamatan na nag-donate ka na kaagyan simana. Mga minasunod na anonymous. 2,000 pesos, duwang 1,000 pesos, 900 pesos, duwang 500 pesos, Roderick and Elnes de Lavin, 500 pesos, Eden Morante, 400 pesos. Salamat po at Diyos mabalos po. Ang sa kuya pong pasalamat sa gabos na naglingkod sa satuyang misang unyan, poon kasubagong aga. Pang-anom ko na ining misa ngayon. 5:45, 6:45, 12, 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock. Baka pwede na ining sa Krista na 6 o'clock. So, salamat po sa gabos na mga naglingkod, sa satuyang altar lector, commentator, lay minister, at satuyang mga sakristan, choir, sa satuyang live streamer, siyempre yan satuyang mga mass collectors. Salamat po sa inyo. Matindog na kita para sa huring benediction. An kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Dios na mamumuton na sinmay herako na nama an aki asin na Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Jesus, imong katon, kami kaheragiman. Thank you po. Good night.